Cek 1, cek 1 2. Oke. Kita coba ampli ZA-2120 punya Bapak Bambang. Kita coba mix 1 sampai mic nyala normal. Ya. Kita coba mic 2 sampai mic nyala juga oke. ZA. Kita coba mic 3, cek sampai mic nyala juga normal. Oke, mic 1 sampai 3 sudah normal semua. Terima kasih, kembali ke Bapak Bambang. Nuwun, matur nuwun.